E, ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, vakatale kina vei kemuni kece sara na luve i Viti ni doudou vata voli mai. Right. Ena live stream ni Viti FM. Donu vinaka. Vei kemuni na sarasara tiko mai na Facebook live ni Viti FM. Donu vinaka. YouTube channel ni Viti FM. Ena yakavi vinaka nikua. Dua tale na wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Right. Ena nomuni toka ni dau ni veiqaravi, Samu Turagatani. E o Demesi Kakaya. E o Mikaele Qalobula. O kemudrau sa veisau, vata me qai drau kidacala drau sa veisau tu. Io, me keirau sa veisautaki iko. E vaka keirau qai veisautaki iko, Samuela, sega, ina na wiliwili ni lewe ni vanua ra sarasara, io, toso cake. Vakabula tale vei kemuni taucoko sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Duidui ni vanua, duidui ni itavi, duidui ni vakasama. Right. Duidui tale ga na draki ni bula da lako curuma tu. Soso tabu tu na dredre ena yakavi nikua. Io. Keitou sa vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua. Nuitaki ni marautaki tu na noda veitokani. Da veidredrevaki, da veilasamaki. Io. E, da he, he, he. Baleta na draki ni bula da lako curuma tu, e so era vosataki mai na cakacaka nikua. Kua vakadua ni o cudru se o taura ena gaunisala cala. Right. Vakanamata ki liu, ciqoma me nomu tubu na veivosataki qori. Vei kemuni na boso, kakua ni vakarua. Au vakasamataka. Vosa tiko ya e dua koya e dua. Au vaqo, vosa tiko ya e dua koya dau vosataki na veisiga. Sa gole mai o boso levu ni kabani qo. Right. Sa raici Demesi. Io. I Demes. Io. I Demes. I Demes. I Demes. Io. You the superstar. Io, superstar. Superstar. Au sega ni bau ni superstar, au kece muria ko ni kovi. Io, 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 sara sema tu mai, ya ga, so na ka da sotava tu i vale ni cakacaka. Io. Na dredre ni bula, so na gauna pending tu na noda cakacaka. Io. Ia, da vakavinavinaka ni soli na program na Dredre Ga Mo Cegu. Ena rai tiko se maca na mona livaliva me da veidredrevaki. Kauta tani tu na loma. Io. Io, ni dau suka ni vaqo i vale, kevaka e levu na icolacola, na vosataki, kadruva. Io. Vata kei na levu ni vosa e tau mai vanua ni cakacaka, na pending ni job. Io. Me dau luva. Ni yaco ga ni vale, taluva. Taluva na icolacola, baleta ratou cici mai na gone. Mo yaco mai vale, bogi kei taluva, sa taluva tu ga ni katuba. Na ibalebale ni kauta tu na qo. Io. Me cici yani, baleta ratou sa cici mai na luvequ. Oh, okay. Koya e dau vakataluvataka kece. Ke mani vakacava tu, ratou cici mai, dua na ka qai vei au. Io. Sa mani buli. Oi. Io. Sa. Mo dau cavuta vinaka na vosa vakaviti. Se bera ni vakaoti tu na noqu vakamacala, baleta ni drau sa tokiva tiko mai na noqu bela ni. Totolo tiko na vakamacala, na noqu vaqo. Baleta ni sa kemi na vanua, eda sa vinakata me da vakatotolo kece tiko vale. Kena mama tavale. O iko dua na gone dau kana tokitoki. Kana tokitoki na kaci vakadua. Ai, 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 jira tau va. Io, dua na ikotikoti toka vei iko, dua tani dua na yakavi nikua. Sega ni vou. Sega. Io. O yau vaka meu sa raica ni sa voleka tiko na Showcase band sa bera i wala deko. Oi, sa dina, sa dina. Tum, pa, hey. Tum, kaya kat karo. Kana. Vakatukuni vei Dedi, vei Babu. Ko cei sa qara ko iko? Ko cei sa vaqara iko? Ko cei sa qara ko iko? Io. Io. Au kila ni vuqa sara na veiwekani qo na qo ra via moce toka loma ni basi. Dina sara. Ra kidacala o ira ni ra sa rogoca na italanoa ni luvaluva, ni luvati ni colacola. Io. Sa biuti kina o Demesi. Sa vakavinavinaka tu na vei kemuni kece na draiva ni minibus. Dina sara. Draiva ni taxi. Draiva ni basi. Right. Ena yakavi nikua ena vuku ni veivakaleleci. Dara na ga ko ni sobu cala. Io. Io. Kakua ni sobu cala, ni sa voca tiko, na vakarogoca tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Me vaka na italanoa ko a ni sobu cala, luva cala. Io. Qarauna, sa dodonu mo sobu i valelevu, sobu ga i valelevu. Io. Qori vakadua. Vaka i koya na turaga ni Vanua Levu ya. Io. Koya rua vodo vata kei dua na tina ni gone, koya vasucu gone lailai tiko. Io. Na, ni rua vodo tiko mai qo na minibus. Biuti tiko mai tuba o tinana na. Io, ni me kana o papa. Na sucu. Sa tagi tiko. Io, tagi tiko gone, sucu tiko, sucu tiko. Vakaraitaka vei koya keke. Io, sucu. Io. Io, e se ni marama ni marama qo. Vakaraitaka vei koya tamani sucu. Sega, sega, sega. Vakaraitaka vei koya na sede. Sega ga. Talevoni kokomele. Sega, kokomele, sega. Sa qai tiko na basi, sa qai tiko na minibus, sa rogo levu tiko na tagi. Io. Io, na qase ni Vanua Levu qo, e sa dau sara ga e dani. Gauna ga e biuta ni kena vako tina ni gone sucu ni tuba. Kivi tiko mai na qase ni Vanua Levu. Kivi tiko mai. Na side mirror karo TJ. O TJ, sa qo na LM49, TJ. O TJ qo na talanoa ni TJ. Rai tiko mai o TJ, rai tiko na qase ni Vanua Levu ni vatu. A lai, dodonu ni sobu ko i valelevu. Sa lai pasi valelevu, se tagi, tagi. Tagi, tagi tiko na gone ya. Se baci biuta mai tuba o tina ni gone na sucu. Io. Se baci rai tiko na tamani gone. A lako, lako, sa lai kiu cake tiko ni maqoi, mobile. Io. Wala ke tiko i maqoi. Se baci tagi tale na gone ya. Sa sini bera no, ko na qase ni Vanua Levu. Sa mo na cava tagi cake tiko. Mo sucu ya, ni raici au ko dodonu mo sobu mai valelevu, sa cake i maqoi. Mame. Ka vaka qo, mame mu. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni Punjas, celebrating 90 years. Tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadravusiga nikua. Viti FM, 92.2 na FM. 92 na FM. 92.4 na FM. Coral Coast qo. Kei kemuni na sema tu mai Serua. Io. Vata ga kina na 92.6 na FM. Io. Vei ira era sema tu mai Rakiraki, Arnedra. Io. Ena yakavi ni vakadravusiga edaidai. Ei, tana vakabula mada vei iratou na draiva ni minivan. Io. Ratou dau gutuwa tiko ena Korovou. Haya! Korovou, no, sorry. Korovou, no, sorry. Qo na LM79. Right. LM79 o Ta Ivi. Bula vinaka, bula vinaka. Ta Ivi. Right. LM32 vei Taikali. Right. LM353 vei Seva. Qo ratou sema tiko mai vei kei kemuni kece sara na kena pasidia. Dou bula, dou bula. Ena yakavi vinaka nikua. Right. Vakabula tale tu ga vei Napokoroi, qo dua na cauravou ni Naqaidamu, vasu i Namara mai na yatu Yasawa. Right. Sema sara tu mai na vanua levu o California. Right, right, right. Vakabula vei kemuni Napokoroi. Io. Qiri tu mai na vica na siga sa oti, vakaraitaka tu mai o koya dua na kena, kena mositi koya. Io. Na nodrau mai takali na veiwekani rua. Oi, yes. Na mai vakaraitaka tu o koya na lolosi, qai dau vaqara tu o koya dua na gaunisala me veitari kece tu kina. Sa qai sema tu mai, vakavinavinaka tu o koya na veiqaravi kei na nona dau sema tu mai na veigauna taucoko. Donu vinaka. Dau lai bogi levu tu. Io. Vei iratou mai Merika na gauna tou veiqaravi voli kina. Io. Sa dina. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Io, sa vakabula tale ga vei Meme Racolo, sema tiko mai vanua levu Albany mai California, io, mai Amerika. Vaka tale ga kina vei marama kai Mita Signa. Right. Mai na vanua levu Switzerland. Right. Ena vuku ni qaravi tavi ena yakavi vinaka. Dua na vulavula ni mata e dua tani sara ga. Io, na vuka, vuka. Ha? Ia, qo tale ga vei kemudrau na veiwekani dau tekivu tale ga na koso na yaqona, koso na yaqona, sega ni buta vinaka, qai tawa tu na taga levu ni yaqona. Right. Koya me sa tu vaqo me qai tau vaqo ira, e? Ia, me tau, me sa kau cake mai ya. Ia. Na bogi sa tarogi au. Se o raica iko dua na vulavula tu vei iko qo, io, qo na veivulavula ko ra dau duri tu matai tapus. Io, na matakau. Na qo, na driai. Io, na bogi sa tarogi au o dua na qase ni Kadavu. Oi. Io, io. Au qaravi koya tiko i vale qo sa macawa rua qo. Oi, e rau gunu tiko na veibogi kece. O qaravi koya ni cava, drau grog, se o qaravi koya dua na veiqaravi. Sega, na grog. Oi. Io. A grog. Keirau grog tu veibogi. Na veigauna kece keitou tukuna me keitou gole ni veiwaqo, o tarovi keitou. Excuse me. Sega. Tukuni ga deni. Qo sa dola, qo sa dola katuba. Qai gole sara na qase ni Kadavu qo, rau lai qaravi koya. Baleta sa na draki sa liwaliwa na vanua. Io, gade tu mai na qase ni Kadavu qo, keirau na bogi keirau sa gunu vitalatala. Oi, sa gole tale. Qai keirau gunu vitalatala bogi, sega tale ni gunu rawarawa. Mai bulia. E, sega, kua, qo, mai na koro qori. Qo turaga ni, au na qai lesu tale, na qai qiriti koya meu taroga na turaga ni. Right. Malu, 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 muji no. Right. Au na vakabula tale vei turaga tau na ca. Io. Ena vuku ni vavarau tu me lesu tale i Kadavu. Ena yakavi vinaka edaidai. Mai Drue. O Drue, right. Io, mai Drue. Voleka sara i Bulia qo. Io, sa keitou vata kece. Io. Io. Na bogi sara ga, sa qai tarogi au o koya. I tau. Dua mada noqu taro vei iko, sa macawa rua qo nodaru gunu yaqona tiko mai. Veisiga? Veisiga, veibogi. E? Na cava sa Iko sa vawati? Io, io. Io. Na vaqara. A tarogi au o koya. Au raici iko tiko, vaka o sega ni, e sa tauvi au mai na ka ni. Io. O kemuni vaka o sega ni ka ni. Oi. Vei iko? Vei au. Au sa qai tukuna vei koya, i turaga tau. Na noqu dau gunu yaqona tu. Au sega vakadua ni tarai au na ka ni. Io, baleta o koya na ka ni dau digitaka ga na vanua rurugu. Io. Me vuni. Io, io. Au sa qai tukuna vei koya, e dua ga na ka dau yacovi au na gauna gunu yaqona. Na mataqu. O, e cava? Na mataqu ga vaka me dau kaca, vaka me dau vawai mai. Oi. Io, na ka ni me tauva na yagoqu e sega ni rawa. Oi. E se bera vakadua ni tauvi au na ka ni. Na gauna meu tekivu gunu yaqona mai kina me yaco mai qo, kaya o koya. E railailai ga. Io. Io. Se ko qito cata ke au. O kila vakacava ni sega ni tauvi iko tu na ka ni? Demesi, o keda raica ga na yago. So na tiki ni yago, me ko na sigi. Qori tu qori na liu. Vata muri na muri. O keda iko vacekitaka mada. Io, levu vei keda soso yaqona tiko na gauna qo. Eda na vakila tale tiko ga na drasadrasa ni mata. Io. Qai tiko na wai ni mata, na gauna ni cakacaka. Vakabibi na aircon. Ho. Au mataka nikua keitou qai veiqaravi tiko na vakacava, sega sa vaka qo i tuba. Gauna ga ni dau na break e tu, baleta na batabata, e? Kena karua na aircon. Mo batabata vakacava iko ni o bula mai wasawasa? Io, qori na ika. Drau vakasamataka, drau vakasamataka, noqu lako mai, io, noqu lako mai na 2 na kaloko. Io. Au sa kidava tiko mai au na aircon qo. Io. Au lumu drodro sara ga mai vavinaka na waiwai, ko na coconut oil. E. O lumu drodro mai vei? Mai vale. Pitata mai vale. Io. Au vakasamataka, qai raica ga qo. Io. Iko mo kua ni nomu drodro mo sova. Sova me sili. E sega me na vakasama vinaka. Io. Me cava me yaqavi iko na lolo. Na qasikalo. Io, io. Kevaka vaya, io, io, au na tukuna tiko na mataka lailai ya. Io, qo sa vevakele, qo sa balavu sara noqu tiko. Iko vinaka, fai vale lesu tale mai. Io, ko sega, au tu ga i ke tauni. Oi. Dua na sikilisi tale ga, na tabua. E, kala. Cooler than ice. Vaka e lili tiko vana hega. Li, valaiva. E, tara kei na marama, ni rogo macau na kele sovi kemuni tale mai. Right. Ena dua na gauna lekaleka ga mai oqo, ena veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Io, vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara na veiwekani ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Donu. Keitou sa na via vakaraitaka vei kemuni. Io. Veisureti yani vei kemuni. Donu. Ena siga Vakaraubuka sara ga. Mataka ga, mataka tale. Early bird promotion. Right, kakua ni early bird promotion vei kemuni kece na veiwekani vakataqo, e. O Mika vata kei watina. Right. Vata kei rua tale na gone. Right. Dua na tina dola ga nodratou curucuru. Ia. Io. Kakua sara ni vakaweleweletaka ya, e dua na combo deal. Vaka tu me combo, dou qai vakavale. Vaka i Dems vaqo, o koya e tolu. Kena ibalebale o koya sa na Dems, tamai Avu, tinai Avu, Puna, Avu, Lewa. E sa na extra tale ya. Extra tale, suka e dua, suka o dedi. A? Lako mai o ratou na veitinani. Sega ni suka o dedi. E le suka. Oi, okay, suka o dedi, le ra cauriri tu i tuba. Io. Au a gep tu. E vaya, e? Io. Kevaka e rua na gone, vaka me combo, combo ni vaya. Tana dua na rua na gone, 10 wale ga na dola na nomudou icurucuru. E tekivutaki sara ga na siga Vakaraubuka qo. Siga Vakaraubuka. Kakua ni vakaweleweletaka, era na vakaitavi tale tu ga kina na veimatasere eso. Au vakabauta na siga Vakarauwai, eratou na vakatara kina na matailalai na. Na Tauvu Tribute. Ia, vica na kaloko? 7 ki na 8. 7 ki na 8. 7 ki na 8. Ia, ni bera mada ga ya na volivoli kei na vakabula ilavo levu, na kakana na kena veimataqali. O na sotava duadua ga ena qo na soqo, qo na soqo vakayabaki. Io. Sega tale ni dua na soqo i Viti mada ga, i vuravura, rau tautauvata me vaka na showcase. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu tale ga na tiko kina. Io. Vaka turaga kina na lai rogo sere. Donu vakavinaka. Na lai rogo sere. Io, right. Na draki qo, na cagicagi, na batabata, vakasulu sari na draki qo. Right. Vakasulu sari. Io. E dua tu neitou item, na qai lewa toka Demesi na gauna me na siga cava me sa rau sara ni curu sara ga qo, me sa demotaka vei ira na Dredre Ga Mo Cegu. Va na kaloko na mataka lailai. Ia, kakua ni vakaweleweletaka, da lai sota yani. E veivuni. Da lai veinadravaki, veimaliwai, da sota vakaveiwekani, baleta na cava? Ni levu na gauna da veirogoci tu ga ena retio. E dina. Da veisaravi tu ga ena monalivaliva. Ia, da na gole yani na showcase. Volivoli, vakabula ilavo, sotavi iratou tale ga na dau ni veiqaravi na Dredre. Turaga kei na marama, sega mada ga ni nona volivoli. Right. Sega mada ga ni nona volivoli wale ga. Veitabana tale ga ni matanitu, era na tiko kina. Io. A vaka tale kina so na veikabani lelevu. Alright. O na gadreva mo raici ira. Showcase. FCCC. O raica tiko ena list, tiko tale ga kina, tiko beka so na nomu kudru, so na soni yaya beka mai na koro, so cake, rawa ni o na gole vei iratou. LTA, sa kavica ni nomu showcase qo? Au tu tiko qo. Ke, vica vata ni nona showcase, dua na showcase, dua na learner's permit. Ya sa bui yawa sara ga. Via baki qo na baki qo caka tale dua na learner's permit. Io, vinaka, sa caka tu qo mo biu na World Guinness of Book Record. Au sega ni tukuna ni ca, au tukuna na kena vinaka, na kena vinaka ni showcase. Ni dua na yabaki, dua na learner's permit. Sega tale ni o lai vakacacani iko na laini vakabalavu. So na veitabana o lako ni vaqo na wawa. Right. Qo, e tu na kena tabana me ra qaravi keda. Kena ikuri qo. Donu vinaka. O ratou na tabana ni bula, eratou na tiko tale kina. Donu. Kena tubu tiko na mate ni veiyacovi qo na HIV AIDS. Donu. Qo dua na vanua o ra lai tarovakasala kina, right, o lai kauta so na yani tataqomaki me tatarovi vei iko. Dina sara. Baleta na draki qo kei na gauna qo. Io. Sa, Cava? Rawa ni o tarovakasala kina vei iratou. Donu vakavinaka. Taqomaki iko baleta e lailai sara na nomu vinakata na dua na gauna lekaleka mai na kena qai tauvi iko. Dina sara. Ena yacova sara na mate. Na mataqali tala tukutuku vaqo ni ka ni HIV AIDS me dou, me vakasalataki kina o Mosese Raqio. Io, io, io. Dou kila koya? Oi, o Mosese ga Raqio. Io, da tukuna tu o Raqitawa. Raqitawa. Io. Vakabula tiko yani vei Mosese Raqio, o Tui Kinoya. Oi! Io, vakabula tiko yani vei koya. O Mosese Raqio. Dua na bogi na macawa sa oti ya. E tu mai Welekutu qai lai tu i lako sara me sa lai tu i Kinoya. So na gauna sa piki tiko mai Kinoya o koya. Oi. Io. I vesivesi. Dua na gauna e. Kena ibalebale, gauna sa lako mai qo kina sa mai takali o tua, io, sa lai. Sa tu i vesivesi. Oi, ni qi. Io, na gauna sa macawa sa oti. A gauna qo na tano ko e dua na vanua. Sa loma ni bai ni 2 na kaloko, Mosese Raqio sa draiva i nodratou i Welekutu. Sa dina. Vovoleka sara tu ga ni Welekutu, sa taqiri nona talevoni. Qo dua nona friend. Rau a job tu i liu. Sa dina. Dua na gone yalewa. Ko e raica ga ni vaqo na kena itabu na, o Alifereti. Alifereti. Na tala tiko qo. Raica ga ni o koya na, ni o koya dau matamata yalewa. Ei. Ai, se, o cei qori? Na veikauwaitaki, se ni matamata yalewa. Ni galala tu. Ni yaqona levu tu na vei koya. Ni dau wanidivotaka toka na marama qori. Io, dau wanidivotaka toka na gauna rau cakacaka vata kina. Ko ni nona gauna yaqona vata kei na mateni levu qo. Sa raica ko na talevoni, sa raica na levu qo, sa apia mai. Raica ko na time. Qo, rua. Rawa qo. Vica kaloko qori? Rua. Ai, kabu, kabu. Hello. Hello. Mosese, what you doing? No, I'm on my way back home. Just finished grog and I'm driving back home. Okay, iko galala tiko. Io, galala tiko. Okay, au sotava tiko qo, qo, na leqa qo, leqa qo. Yeah. Raica daru mai veitalanoa mada i na seawall. Tukuna sara o Mosese, okay, sure. Cawiri na nona motoka qo na KW. Io, Mosese, dau wanidivotaka tu na gone levu qo, kila o Mosese, noqa na qau wavoka. Nikua sa na rawa kina na lomaqu. Cawiri mai na motoka, kele mai na seawall. Vakalailai sa kele mai na gone levu qo, kele mai na nona motoka. A send message sara mai gone levu qo vei Mosese. Come to my car. Na cava na number plate? KW. Okay. Na kena vakabalavu. King Wage. A message sara mai gone levu ya. Get into my car. A sobu sara o Mosese, sogota na motoka. Sa vaqo o Mosese na nona vakasama. Na gone levu qo vaka sa, ka kece sa tukuna mai. Sa io, e? Io. Kena ibalebale nikua. O rau. O rau o koya dau vinakati gone yalewa tu qo, gone yalewa. Io. A qai tukuna vei koya, au solia vei koya e dua na macawa. Dua na macawa. Ko dua na macawa ya sega vakadua tu ni kila o Mosese ni o koya sa resign. Ia. Sa resign vanua ni cakacaka qo, sa lako. Qai sega vakadua tu ni tukuna na vanua e gole kina. Io. Na veigaunisala eso rau dau veitaratara kina. E sega vakadua ni bau semata. Ia. Me rau sa qai lai sota qo e kidacala o koya ni sa message tu yani. Io. E qiri yani. E qiri yani. Right. Nona qiri yani ya sa kila sara tu qo o Tumo. Io. Na dredre lako curuma kina o gone yalewa. Io. E sa na lai sotavi nikua na noqu gagadre loma ni vica na yabaki sa. Nikua sa na memu sici. Io. Nikua memu sici. A sa vodo sara na Mosese i liu. Leqa o draiva na dabedabe passenger, dabe sara. A lulu sa talanoa sara gone yalewa. Sa biu nona lori. Sa biu nona lori, kele tu i muri. Ke tu ga me dubu takoca na lori. Kele tu i muri na lori. Get into my car. Get into my car. Dabe sara, sa lululu, sa veitalanoa. Nodrau veitalanoa qo rau sa wasea tiko gone yalewa. Na yaqona, kube ni yaqona? Na kube ni yaqona e wasea vakadua. O, io, ni sa lutu na mena. A vaqo Mosese nikua, nikua na kena siga. Right. A sa rau veitalanoa tu, wasea tiko gone yalewa, qo na leqa qo lako curuma tiko, qo, qo, qo. Tere ma sa lako. A kadua, Mosese sa soli vakasala, qo, qo. Mosese na vakasala kece e solia tiko Mosese. Sa kila tiko Mosese na ka qo me na rawa. Io, me lai tini tiko na vosa ni dodomo. Io. Na vakasala kece e solia tiko Mosese sa qara ni bulubulu. Sa lai yaco na gauna sa kaukaua nodrau veitalanoa, sa lai ra voleka na rarama. Turu veibisa na wai ni vata. A raica ko Mosese, sa lai oti na va. A lai voleka na lima, sa vaqo gone yalewa Mosese. Io. Moji, I know you'll be working tomorrow. I mean, today. Au na sega ni via vesuka ma nomu gauna. Baleta ni sa rarama tiko mai na vanua. Sa vaka sara qo, o sa. A vakarau tu sara qo na stamp. Sa kila tu a Mosese. Na gauna ya, sa na vakarau dua na ka, sa na vakarau yaco. Io. Tu ga sa sega ni via, sa sega ni via sara mai o gone yalewa. Kerea na ligamu. Sele sara mai, sele mai ligamu. Io. A sele sara mai o Mosese. E kila, e soli tu ni dodomo. Loma ni lori. Io. Na vata ni tuturu tu na wai ni matana. Io. O gone yalewa, ni wasea tiko na nona leqa vei Mosese. Oh, you are my sunshine. O Mosese qai tara ga vaqo na liga i gone yalewa. You. Sa kabi tale ga e dua koya. Sa sega ni bera sara o Mosese vei koya. Io. You are my chutney. Sa kabi e dua o Mosese vei gone yalewa. Io. Me sa soli yani na kesuna. Io, me sa soli kina kesuna. Sega ni macala. Me dodonu yani. Soli, soli tiko na Mosese. O Mosese na kesuna. Io. A sega ni bera gone yalewa sara. Qumi vinaka sara ga o Mosese. Soli yani vaqo o Mosese na kesuna. Sega ni bera ga gone yalewa. Daru cuva sobu mada dua na masu. E dua na veivutuni levu. E dua na veivutuni levu tarai mo. Oi, sa cava, sa cava, sa cava. O Mosese via soli yani vaqo na baluna. Ka sega ni bera gone yalewa. Daru cuva sobu mada dua na masu. Ei, vaka ga yaco tu i na vanua ya mai na seawall. Na ivalu o Isireli vata kei Irani. Io. Nona sa sobu mo qai cevutaka na katuba. Na katuba cegu. Celebrating. Vaqo na block list. Io. First name on the list. Io. Na cei yalewa. Vakalusi benisini. Na iotioti ni wasewase ni beka. Ena yakavi vinaka nikua. Bua. Right. Ena veitokoni vinaka ni Punjas celebrating 90 years. Ni ratou kidacala na dabe tu mai na seawall ya. Io. Sa cevucevu mai na wai vica vata na mata. Raica vaqo ko na naka ni lori. Io. A volai sara tu kina na E. Io, E. Ni dodonu me a lai tawa ga, me sa lako i Likutu, me sa lai moce. Io. Ni sa oti ga e cici lesu tale mai. Veivutuni. Kena ibalebale o nomu karua. Dua na vakasama, e? Io. Dua na koya sa sega ni qai loloma qo. Io. O koya sa sega ni vakasamataka mada ga o koya na kinoya. Io. Rauti koya vinaka ni gone qitoqito ca. Io. Tiko mai kinoya. E sa biu o kinoya, tukuna o koya me lai moce i Wailikutu. Sega, na ka e tiko, ni o taciqu qori o Moji, o koya na tamata dau veikauwaitaki. Io. Io, dina, dina. Tamata dau veikauwaitaki o koya. E sega ni nona vakasama sara me lai yaco i keri. Right. Nona vakasama o koya me kauwaitaka na lewe qo. E leqa sara ga ni jikitaki Moji, bau qiriti tale mai tu, e? Io, o koya qori, ke tu ke, kece qo tu kalouca. Io. O koya e volai na yaca na iVola Tabu. Io, Mosese, dina, dina. O Mika tale ga. O Mika volai. Sega, au vakasamataka, e? Io. Ke iko mo, ke ira na varogo tiko mai vata kei ira sarasara, me da vakasamataka na gauna ya. Io. Na bula vakatagane. E? Mo sa cici tani vaqo nomu lori, sa voleka tani via moce. Io, right. Sa voleka tani yaco e matanivale, mo sa moce. Io. Qai caka mai vaqo dua na qiri, qai serau vaqo. Tukuni qai biuta na vunivaivai levu me sa gole vaka, me sa pasitaka ena wavu ena makete e Suva qo me sa lesu. Io. Era vodo lesu mai na mateni. Io. Vodo lesu sara ga mai na mateni. Io. Ia, vakanuinui vinaka tiko yani Moji, ni na yaco dua na gauna mo drau na qai sota tale kina vakavinaka. Io. Mo na wasea tale vua na gone yalewa ya na lomamu dina. Io. Qo qai me wasea. Vaka ga na italanoa kei na italanoa ni toko na sere na dina dau tukutukuni. Io, io, io. Vakadua tale mai. Vakadua tale mai. Ena loma ni JZ 135 vei turaga tau. Pasi mai na siga nikua, kaci na koya, ei. Sega ni dau cala tale na Dredre Ga Mo Cegu, loma ni JZ 135 vei turaga tau. Right. Vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi vata tale kei na loma ni JC 304 kei Ka. Io. Ja Kaka. Ei, bula vinaka. Kei Ben. Vinaka vakalevu sara sema voli mai ena yakavi nikua. Vakabula tale tu ga na vanua levu o qo. Io, mai. Staff ni PWD na Quarters 44 Domain. Dou bula, dou bula. Josefa Sunia Jiuta, Peni Dakai Seko, Peter Aporosa, Solo Tawake. Right. Peni Susutani. Vakabula tale tu ga vei rau na veiwekani e rua. Vei Peter Tawake. Bula, bula vinaka, Peter. Mrs Tawake, vei turaga Tauvata. Au na vakabula tale tu ga vei kemuni vei Vugona Rocule, kei kemudou na lewe ni vuvale dou sema tu mai na vanua levu UK, ka sega ni levu kina vei Tem Saravai. Bula vinaka. Mai na vanua levu Australia, Bi Marawa O'Connor. Io. Mai Brisbane, Mil na yaca levu, dou bula vinaka. Au vakabula tale tu ga ni veimasu. Qori. Sei cati biu, vakabauta ni sa lesu tiko mai Ba ena yakavi nikua, vata kei ira na nona lewe ni qaravi tu, ratou na dau ni veitaba. Io. Ena vakasuka qele vua dua na cauravou British Army. Mai talaci tiko ni siga nikua na Rawa Production, vinaka vakalevu sara. Dua vata voli tiko mai ena yakavi ni, ena loma ni nomuni taxi. E golegole lesu tale tiko mai ena koro turaga levu qo e Suva. Le tolu qo ratou veiqaravi voli vaka cabin crew. Oi, na nomu le tolu na kalavo mataboko. Io. Ratou vukaca voli na lomalagi na veigauna taucoko. Io. Tou na vakabula tiko vei Sidi Kimora. Right. O Sidi Kimora, io, o Semi vata kei Orisi. Sa dina. Ratou sa loma levu tiko mai na nodratou dui matavuvale. Io. Ena noda vanua lomani qo ko Viti. Vakacava na veivanavana e caka tiko mai Iraki? Io, ko Irani. Iraki, Irani, Irani, Irani. Irani, era dara, io, da sarava tu na kena iyaloyalo, mai, drau veivaluvaluti na matanitu e rua. Io. Isireli. Drau veivaluvaluti na matanitu e rua qori. Io. Au vakasamataki turaga tau. O Kemu. O Kemu Tagicakivanua. E sema sara tiko ga mai na boda levu kei Iraki vata kei Irani. Sa dina. O koya tiko na ceva kei Irani. Ko dou sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu? Sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu, o tamai Junior. Ni sa dau koya ga tukuna o turaga tau qo, na gauna sa dau caka mai kina na meca me ra sa dau vanavana mai. Io. Sa lako mai me ra sa dau doka tu mai na dakai. Right. Qai voretaki na Dredre Ga Mo Cegu. Oi, o koya? Qo. Oi, voretaki na Dredre Ga Mo Cegu, ra sa raica vaqo, ra sa ra biu tu mada na dakai. Io. Ra rubilaka tu na veidredrevaki. Sa ra qai tia tiko mai vei kedatou, la me ra tia. Io. Pakala, pakala, pakala. Pakala. Io, vanua vinaka turaga tau. Io. Nuitaka ni ko na bulabula vinaka tiko. Ena ceva kei Irani o sema tiko mai kina qori ena yakavi vinaka nikua. Vanua ni vinaka tu yani, ka lokoca tiko na vuli veitokani ena yakavi nikua. Sa na mai cava tale ga na Dredre Ga Mo Cegu. E dina. Sota tale ni mataka. Ena ikarua ni otioti ni siga ni bera tiko ni cevu na Fiji Showcase. Io. Ena siga Vakaraubuka ni macawa. Turaga kei na marama, qai siga ni mataka ni sa na kila kina. Right. Na ituvatuva ni golegole ni Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Ena Fiji Showcase 2025. Vakarau tekivutaki tu na vuli. Io, mai. Basika mai rau na veitacini. O cei? Dua e kalasi dua, dua e kalasi rua. Ni da kila ga ni dau tekivu na yabaki. So na gone vou dau yaco mai. Sa qai dau cakava o qasenivuli. Me da vakaveikilaitaki. Right. Introduction. Right. Introduce yourself, mai sa ratou cake sara na gone, rau tiko voli kina o Yavenisa, io, vata kei Apakuki. Oi. A mani duri sara o Yavenisa. Right. Na tacina gone o Apakuki. Apakuki, Kuki, dabe toka mai Na kalasi dua, koya kalasi rua. Rau dau lako yani, rau lako vata ni koronivuli, rau lai dabe sara. Sa qai vinakata o qasenivuli me ra sa vakamacalataki ira. Sa ia sara mai. Bula vinaka, I'm Samuela, I'm from Naidi, Savusavu. All right. Bula vinaka. Hey! A lako. Bula vinaka, my name is Penny, I'm from Yasawa. Right. Vakasavusavu. Lako tina gone. Oti a sa lai tini sara vei Samuela. Dua tale karua ni Samu, rua na Samu. Samudi. Samudi. Samuela, I'm from Lau. Lau. Ba, ni ba. Me yaco sara, ni sa lai yaco mai vei Avenisa. All right. A lako tu o Avenisa, lako, lako o Avenisa, tukuna mai o qasenivuli. Avenisa, introduce yourself. Budi kadamu. Io, o koya gone. Oi, oi. E gone vua o Apakuki. Sa kitaka sara o koya, thank you. Masia toka, kila ga ni da se gone. Masia toka o koya na uluna vei reki. Please, introduce yourself. Toso tiko na gauna. Hari. Lako sara o koya milamila. Io. Thank you. My name is Apenisa. Io. I came from Apakuki. Baleta ni rau dau lako vata, io, rau dau lako vata na mataqali. My name is, io, my name is Apenisa. I came from Apakuki. Sa na mai cava tale kena Dredre Ga Mo Cegu, na makete tale ena yakavi ni mataka. Vakanuinui vinaka na yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara Punjas, celebrating 90 years. E, Mika Qalobula. Turaga tani. E, Hamar Demes. Ni vakacegu vinaka. Julumu.